Nir malä kɛ nhiam bä thopani mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ji̱n. A gua̱a̱th kɛ kui̱di kɔ bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ciek mi ci cɔwdɛ cɛ jɛ näk kɛ ŋɔm kiɛ jɛ cɔwdɛ cɛ jɛ yath kɛ ŋɔm, ɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛɛl. Dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bi kɛn kɔn lat kɛ thok Nuɛri kɔn Nuɛr Online TV bi kɛn cua mal a cup gua̱a̱th in da̱a̱n go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛr ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, ciek kɛ mi ca liŋɛ kä lat da̱a̱n cɛ lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca ciek ca jɛ kum kɛ run da̱ŋ dhieec kɛ kɔr kä mi cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ näk kiɛ cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ yath kɛ ŋɔm. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö ɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ jɛ kiɛ ciek ɛmɔ yɛthɛ cɔwdɛ kɛ cäŋ ɛ bäkɛl kä jɛn pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca lat gua̱a̱th luɔk ɛn ɣöö ca ciek ɛmɔ ca jɛ kum kɛ run tin kɔn ti nyuɔ̱n ɣöö run da̱ŋ dhieec. Ti bɛ te rɛy thi jiɛn kɛ kɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛn ciek ɛmɔ cɔalɛ Ellen Ben Joseph, tëëkɛ run ti 35 la run dɛp kädɛ. Jɛn cɛ lɛp kɛ dukan la bi̱i̱ni, la ka la gua̱th ɛmɔ la bi̱i̱ni la ka lɛ thi̱n kiɛ la bi̱i̱ni la ka thi̱n ca jɛ lat ɛnɔnɛ. Mëë ca yiɛn ɛn Ellen kɛ kɔr kä mëë cɛ cɔwdɛ näk cɛ lat bolis ɛn ɣöö gakdiɛn tuɔɔkɛ kɛ mëë cɛ cɔwdɛ ka̱m yio̱w kɛ run waŋ ko bɛ mi̱th cieŋ diaal wä kɔk ko tëë läk bi̱i̱ni, a wa ci kɛn lat ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn i̱ cɛ cu tekɛ gak mi ci tuɔɔk, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m biɛn kɛn da̱ŋ rɛw. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kiɛ ci ciek ɛmɔ cɛ cɔwdɛ cɛ bi yath kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mɛn dee ku la thiec jɛn a gua̱a̱th ɛmɛ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mɛn yɛth kɛn wuni. Ɛŋu mi dee ku lɛ lɛl? Yɛn i̱ kɔn tin la cɔw män go̱r yɛ gɔaa ɣöö bia guic, bia nɛn. Bia mɛn tin kɔn ti la mɛn kun kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee mi jiäk lat kɛ jɛ bia kɛ ŋic. Kiɛ ci mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ci bi lat kä ɣöö dɔ̱ŋ dee mi jiäk mɔ dee lat kä ɣöö bi lat kä ciekdu. Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ni diaal lɔcdiɛn la jiäk. Ci mɛn ci wä kä ɣöö bi kɛn wunikiɛn kiɛ cɔwkiɛn bi kɛn ka̱n näk kɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ ri kɛ ŋäc yɛn ɛ kɛ gua̱a̱th dan ci wä. Ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan yot ɛn lat kɛ kui̱ mɛn kɛnɛ wuni. Mëë dan ɛ kuan lat kɛ gua̱a̱th dan mëë cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ca kum ɛn ɣöö ba näk ni jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ wut mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ ciekdɛ cɛ jɛ näk. Ca guic jɛ nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn ba yi̱k näk ni jɛ nɔmɔ ca jɛ lat inɔm. Ɛn tämɛ ciek ɛmɛ pay riɛk ɛn pay lat kɛ cäŋ ɛ bäkɛl ɛmɛ kä jɛn pay diɔ̱k ti kɔn thi̱n, cäŋ ɛ bäkɛl kä pay diɔ̱k ti kɔn thi̱n kɔn walɛ, cäŋ ɛ bädäk kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024. Näk kɛ cɔwdɛ kɛ cäŋ kä bäkɛl kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024. Yɛn gua̱th dan lɛ riɛk mɔ lɛ jɛ thi̱n. Ɛn ca lat ɣöö ca jɛ kum kɛ run da̱ŋ dhieec. Ba jɛ kulɛ luk kɛ kui̱c ɛmi ŋäc kɔnɛ luk dan la wɛ luk kɛ kui̱ ram mi ci nhökdɛ ciɛ näk kiɛ ŋum bi wä rɔ la̱r rɛy wecin bini. Nɛmɛ jɛn dan in ŋäc jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ mi dan ca lat jɛn ciek ɛmɔ. Dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛt in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ cua mal a liŋɛ. Ɛn bia tekɛ mal cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi ji̱ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bye bye.